तो प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। हम सब लोगों के लिए मैं जैसे एक इंट्रोडक्शन दे रही हूँ कि डॉक्टर हुमा जमशेद एसोसिएशन जो पाकिस्तानी वुमेन की है उनसे बात करेंगे। अभी आपसे वो कुछ मुखातिब करेंगे इस इवेंट के बारे में, जो भी मतलब एक बैड एक्सीडेंट के बारे में। और ये बहंगी सूरत हमारे साथ हैं, ये भी आपको में बात करेंगे। Thank you. Kadın hakları organizasyonları, kadına karşı şiddetin son 10 yılda gözle görülür bir artışta olduğunu her fırsatta belirtmişlerdir. Yerel haberlere göre sadece geçtiğimiz sene içinde neredeyse 300 kadın erkek şiddeti sonucu öldürülmüş, 100'den fazlası tecavüze uğramış. Türkiye ve dünya çapında artık bir feryat haline gelen bu vahşi gaddarlıktan bahsedeceğiz. Yaşananları olduğu gibi anlatmaya çalışacağız. Jandarma, 20 yaşındaki üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın yakılmış cesedini geçtiğimiz Cuma günü Mersin'de bir nehir yatağında buldu. Özgecan kendisine saldıran birine direndiği için bıçaklanmak ve başına levyeyle vurulmak suretiyle öldürüldü. Katili arkasında iz bırakmamak için Özgecan'ın ellerini bileklerinden kesip babasının ve bir arkadaşının yardımıyla vücudunu yaktı. Özgecan evine gitmek istemişti. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde madde 1. Bütün insanlar hür, haysiyet ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler ve birbirlerine karşı kardeşlik zihniyetiyle hareket etmelidirler. Madde 3. Yaşamak, hürriyet ve kişi emniyeti her ferdin hakkıdır. Özgecan'ın yaşama hakkı tecavüze direndiği için elinden alınmıştır. Bu insan haklarının Türkiye'de nedenle önemsendiğini gösteren vahim bir olaydır. Böylesine korkunç bir cinayetin altında toplumun erkeklere dikte ettiği erkeğin üstün olduğu anlayış yapmaktadır. Bu bağlamda bugün burada toplanan insanlara ve uzun vadede bu evrensel haksızlıktan mağdur olan herkese bir algı sunmak istiyoruz. Erkek hakları. Kadın hakları kavramı cinsiyet ayrımcılığı söylemini daha da güçlendiren bir duruşumdur. Bu kavram bugün bir dereceye kadar meşruluk kazanmış olsa da anlamın kökenine indiğimizde cinsiyetler arası haksızlık belirgin bir biçimde ortaya çıkmaktadır. İkinci sınıf vatandaş olarak görüldüğü toplumda kadın, varlığını anlamlı olarak sürdürebilmek için kendine ait hakların mevcudiyetine ihtiyaç duymaktadır. Kadının destek, gözetim ve yönlendirme gereksiniminde olduğunu savunan bir düşünce yapısı da doğal olarak böyle bir durumdan beslenmektedir. Böyle bir toplumda mevcut normların etkisinde olan kişilerin cinsiyete dayalı şiddeti kendilerine hak görmeleri beklenecek bir sonuçtur. Bir kadının, bir insanın giyim tercihi, günün herhangi bir saatinde evinde olmama tercihi, yalnız olma tercihi, o kişiye ait bireysel bir kararken, bugün dünyanın her yerinde bu durumlardan yola çıkarak söz konusu kadına taciz ve tecavüz girişimlerinde bulunmaya yeltenen pek çok erkek vardır. Bu sadece cehalet midir? Bu durumun tek açıklaması bu kişilerin kısıtlı algıları mıdır? Yoksa bunlar toplumun erkek hakları olarak sunduğu nedenlemeler midir? Çünkü bu eşitsizlikler dünyanın her toplumunda kendini belli ölçülerde göstermektedir. Günlük hayatta kadınların karşılaştığı tecavüz vakaları ve Özgecan'ın yaşadığı vahşet gibi cinayetler böyle hastalıklı bir kadın algısının ürünüdür. Bugün burada ekmeye çalıştığımız tohumları evlerinize de götürmenizi diliyoruz. Zira insanına gereken değeri vermeyen bir toplumun sosyo-kültürel yapısı yozlaşmaya mahkumdur. Gracias. Thank you. और बर्बरियत के खिलाफ जिसकी पूरी दुनिया और तुर्की में आवाजें सुनाई दे रही हैं। जुम्मे के दिन दरिया के किनारे तुर्की के शहर मेकोन में मरसन में एक 20 साल लड़की की लाश बरामद हुई। कत्ल इज्जत लूटने की कोशिश नाकाम होने पर किया गया, जबकि लड़की ने अपने बचाव के लिए मिर्चों वाली गैस भी इस्तेमाल की। कातिल ने उसके सर पर लोहे की सलाख से पिटाई की। वो अपने घर जा रही थी। इंसानी हुकूक के डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स आर्टिकल 1 के मुताबिक सब इंसान आजाद पैदा हुए हैं, इज्जत और हुकूक में बराबरी के साथ। वो पैदाइशी तौर पे सोचने और समझने की सलाहियत रखते हैं। हर इंसान को जिंदगी गुजारने का हक है। आजादी राय और तहफ़्फ़ुज़ के एहसास के साथ ओरेगन की जिंदगी का हक उससे छीन लिया गया, क्योंकि उसने उस तशद्दुद की मुज़ाहिमत की। ये सोच जाहिर करती है कि तुर्की की हुकूमत किस हद तक तहफ़्फ़ुज़ इज्जत और नफ्स को अहमियत देती है। ऐसे माशरे में मर्दाना सोच की बर्तरी उसे ऐसे तशद्दुद पर उकसाती है।
इस इंसानी हैवानगी का अपने आप को ढांपने का हक घर में बाहर उससे नहीं, उससे भी उसका इंफरादी फेल है। हमारे माशरे में ऐसे लोग मौजूद हैं जो एक औरत की इस आज़ादी को जिनसी तशद्दुद के तस्मीन का जरिया समझते हैं। ये नासमझी है। हमारी ख्वाहिश है कि आप इस वाक़े की मजम्मत की सोच को अपने घर लेकर जाएं। जो तहजीब इस तरह के वाक़े को अहम नहीं समझती, वो तबाह और बर्बाद हो जाती है। But then was stabbed to death. She was also hit on the head with an iron pipe. She was trying to go home. Universal Declaration of Human Rights, Article 1. All human beings are born free and equal in dignity and rights. They are endowed with reason and conscience. Article 3. Everyone has the right to life, liberty, and security of person. Her right to life was taken because she resisted rape. This incident shows to what extent human rights are considered important in Turkey. This event is underlined by the notion dictated by society that men are superior. In this sense, we would like to present an idea to the people gathered here and everyone who suffers from this international injustice: men's rights, women's rights. In a society such as this, it is presumable for a person influenced by these norms to feel entitled to gender-based violence. A person's choice in clothing, in not being at home at any time of the day, or in being alone on the street is their own choice. Today, there are many people with the mistaken belief that these choices are indictments for rape. Is this a result of ignorance? Is the only explanation to this case an absence of good sense? Or are these certain causations that are presented by these societies as rights to men? Incidents of rape and murder like this are products of an invalid perception of women. We wish that you take the seed that we tried to plant here home. For a society that does not give due importance to its people, it is doomed to perish. Jan Ashlan, de 20 anys, a la llera d'un riu a la ciutat de Mersin, a Turquia, divendres passat. L'assassí la va intentar violar. Ella hi lluità amb espai pebre, però fou apunyalada fins la mort, així com golpejada al cap amb un tub de ferro. Només tractava de tornar a casa. La Declaració Universal de Drets Humans, article 1. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i drets, dotats com estan de raó i consciència. S'han de comportar fraternalment els uns amb els altres. Article 3. Tot individu té dret a la vida, la llibertat i la seguretat de la persona. El dret a la vida d'Öcalan li va ser pres perquè resistia a la seva violació. Aquest incident demostra fins a quin punt els drets humans es consideren importants a Turquia. En una societat com aquesta és presumible que una persona influïda per aquestes normes se senti en dret a exercir la violència de gènere. La decisió d'una persona de vestir una roba determinada, no ser a casa a determinades hores del dia o passejar sola pel carrer és qüestió seva. Avui dia, malauradament, moltes persones tenen la creença errònia de que aquestes decisions són incitacions a la violació. És això el resultat de la ignorància? És l'única explicació a això l'absència de sentit comú? O són casualitats que són presentades per aquesta mena de societat com drets dels homes? Els casos de violació i assassinat d'aquest tipus són producte d'una percepció errònia de la dona.